vamos a tocar con el Flabiol Valencià la canción popular de Cinco Lobitos. Veremos en la partitura que aparecen tres notas, si, la y sol. Las tres notas ya las conocemos y las hemos trabajado anteriormente. Vamos a recordar su digitación. Para tocar el si, con la mano izquierda, el dedo pulgar tapa el agujero de atrás y con el índice el primer agujero de los de delante. Para tocar el la, el corazón tapa el siguiente agujero, el número 2. Y para tocar el sol, con el dedo anular, tapamos el tercer agujero. De esta manera tenemos si, la y sol, que son las notas que aparecen en esta partitura. Recordar siempre con la mano derecha el dedo pulgar en las rayitas para sujetar y la mano izquierda es la que se coloca para tocar las notas. Vamos a aprender a tocar por partes la canción de Cinco Lobitos. La primera parte es así. La practico muchas veces hasta que me salga bien, para pasar a aprender la segunda parte. Cuando practique varias veces la segunda parte y ya me salga bien, entonces hago el enlace y toco la primera y la segunda parte juntas. Así ya tenemos la mitad de la canción y prácticamente entera, porque la otra mitad que nos queda es prácticamente igual, hay un pequeño cambio. El cambio está en la tercera parte, que cuando tocamos el final de esta tercera parte, antes en la primera era sol, sol, la, si, si. Acabamos con un si negra. Y ahora va a ser todo igual, pero ese si negra, en vez de hacer un si negra, haremos dos corcheas también en el si. Será sol, sol, la, si, si, si. Ese final es el cambio con respecto a la primera parte. Practicamos varias veces esto y entonces pasamos a aprender la cuarta parte, que en realidad ya nos la sabemos porque es igual que la segunda. La practicamos para recordarla y luego la enlazamos con la tercera parte. La cuarta parte, recuerdo, es como la segunda, así. Enlazamos con la tercera. Cuando ya hayamos practicado por partes y nos salga bien, pasamos a tocar desde el principio hasta el final sin parar. Cuando ya la sepamos tocar bien, intentamos tocar con el acompañamiento instrumental.